Komiði sæl og blessuð og velkomin á kosningauppgjör spursmála. Það 1. desember, fullveldisdagurinn. Það eru 108 ár frá því að Íslendingar stóðu fyrir utan stjórnarráðið, dálítið hnípnir í miðri spænsku veikinni og fögnuðu því að við værum orðin þjóð meðal þjóða. Síðan urðum við líka lýðræðisríki 1944 með okkar eigin stjórn og þess ber enn merki í ýmsum okkar athöfnum, meðal annars í kosningunum sem við gengum til í gær. Og við erum komin saman hér í kvöld, fyrst og fremst til þess að gera upp þessar miklu og áhugaverðu kosningar, en líka til þess að fagna því að einmitt í dag er 1 ár liðið frá því að spursmál hófu göngu sína. Þá öttu þar kappi Kristrún einmitt. Í þeim ágæta þætti öttu þar kappi Kristrún Frostadóttir og Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, síðan þá mikið vatn runnið til sjávar. Og núna, eftir kosningar, ætlum við að sjá hvað verður með nýja stjórn, nýjan meirihluta, kannski eru næstu ráðherrar hér í salnum með okkur, það kemur í ljós innan tíðar. Ég ætla að kalla upp á sviði til mín fyrstu gestina 2, það að sjálfsögðu engin annar en Andrés Magnússon kollegi minn, hann ekki staddur hér í salnum? Þarna hann. Og svo það að sjálfsögðu Inga Sæland. Gott að sjá þig. Takk kærlega fyrir að kalla mig vampíru þarna á föstudaginn. Já, ég meina Dracula, ég var einmitt að spá, ég bað aðstofmann minn límband, hvorum megin ég ætti að setja það, ég hrætt slagaðina, sko. Þú þorðir samt að fá hann? Já, ég var með vara á mér, sko. Þú sagðist í viðtalinu hérna daginn, eða sagðir að ég væri að taka það á taugum. Þú tókst kollega minn, blaðamann á taugum í morgun, hann hringdi í þig var þetta ekki 8-leytið í morgun? Þú ert mest að kjaftablaðra síðan nokkuð tíma fyrir. Það alveg mamma passa sig að segja ekki einasta staf á prenti, maður heyrir alltaf, já þarna sagði hún þetta og hitt, já það var þannig að ég vissi ekki að væri blaðamaður að hringi mig, ég var svona hálfsofandi, fór að sofa kl. 5:30 og við þekkjum það nú flest hérna inni að maður vaknar nú oft svona í miklu stuði til þess að fara og pissa og ég ákvað að gera það einmitt. Var að skoða öll þessi fallegu skilaboð til hamingju og allt þetta gleðilegt og frábær og gleðileg jól og allt það og tek svo símann þegar hann hringir og segir já Inga og segir hann hvernig hitt ég á því? Ég segi ég að pissa. Þá sagði hann hérna þetta Ólafur hérna hjá Morgunblaðinu. Ég sagði please, bara þú setur þetta ekki fyrir sög, takk saman. Þegar við hittust hér að 4 ára liðnum þá verðum við einmitt með þá forsíðu hérna fyrir aftan okkur. En til hamingju með þetta, Inga, þú auðvitað vinnur stór sigur í þessum kosningum. Við ætlum að fara aðeins betur yfir það eftir og hvaða ráðuneyti þú ætlar að velja þér og allt það. Nú, já. En ég ætla að biðja aðeins á því að ræða við Andrés niðurstöðurnar svona holt og bolt. Tölurnar svo að blasa við þegar búið að telja öll þessi ósköp. Já, ég meina, við bara fengum þessar tölur mjög snemma, þannig séð. Talningin gekk misvel, en það birtist mjög fljótlega þessi skýra mynd. Sýndir þetta það sem að kom mér svolítið óvart og fleirum hugsa ég að þetta var ekki í samræmi við það sem að kannanir höfðu verið að sýna okkur. Þær höfðu reyndar að vera að tala alveg sko fram og tilbaka. Þvers og kruss. Þvers og kruss, en þetta var öðruvísi heldur en að við áttum von á. Ég meina, þú varst búin að taka svolítið hérna sprettana Inga, en svo kom annar sprettur og þú náði þessu fína árangri. Ég hef aldrei talað í þessu sko, því ég hef bara ekki tekið eftir því. Við höfum alltaf siglt svona undir radarinn og þegar við valla nefnt að nefna mann svona ég hef tekið eftir því. Nei, það tekur enginn eftir þér. Halló, ótrúlegt sko. Byrju, hvað heitur það aftur? Ég veit ekki, Dracula, I don't know. Greifinn sjálfur. Ja, en Andrés, það eru þetta ýmis tíðindi í þessu, bæði á hægri og vinstri vægnum. Já, ég meina við getum séð hérna upp á skjá sko, það er búið að teikna upp hvernig þingsætin skipast. Og það sem er auðvitað merkilegast í þessu kannski er að sko, flokkarnir eru að ná bærilegum árangur og geta allir lýst yfir sigri á einhvern hátt, varnarsigri svona hið minnsta, en þarna fóru náttúrulega 2 flokkar út, Vinstri græn og Píratar, og þetta eru svona flokkar sem voru vel til vinstri.
Gleymum því ekki að Samfylkingin hafi verið að færa sig hérna yfir á miðjuna. Þannig að ef þið horfið á þessa myndarna, þá sjáið þið að Flokkur fólksins sem að ekki hægt að staðsetja til hægri eða vinstri og hefur verið kyrfilega á miðjunni. Hann hefur þokast þarna aðeins út aðra hlið vegna þess að vinstri hefur gefið svo mikið eftir. Þannig að þrátt fyrir að miðflokkurinn hann hafi nú dalað svolítið miðað við hvað sumar kannanir sögðu okkur og reyndar Sjálfstæðisflokkurinn hækkaði sig síðan mikið, öfugt eitt og annað. Viðreisn fékk aðeins minna heldur en að kannanir hefur gefið til kynna. Ég get ekki haldið öðru fram en að það sé einhver svona borgaraleg hneigð í gangi og þetta sjáum við reynda líka bara ef við förum að skoða hvaða meirihlutar eru mögulegir. Svona verið að varpa hérna upp á vegg og ég regn nú strax augun í það, ég hef gert mistök hérna í þingmannatölu á DSMB, það hefur verið 38 en ekki 40. En við sjáum það þarna að það eru ýmsir kostir mögulegir og það hérna, ætti að vera auðveldara að mynda sterkastjórn núna þegar það eru færri flokkar til skiptana, en þetta verður mesti vandi síns. Það? Já, ég er ekki vissum að það sé neitt sem sé í hendi hérna, menn hafi verið að tala það að það blasegnin við valkyrjustjórnin og það má vera að það takir samningar það hratt og örugglega, en mig grunar að það verði alls konar vesen í detailunum. Það er nú líka, ég meina, Flokkur fólksins, hann hefur sett fram sem sín kosningamál ýmis mjög stór útgjaldamál. Samfylkingin boðaði hér mikla skattheimtu, saman tíma við Viðreisn á allt öðrum stað. Hvernig á þetta alltaf passa saman bara svona grundvallaratriði efnahagsstefnunnar? Þið strákarnir eru alltaf að búa til einhver vandamál úr engu. Ég hef aldrei skilið þetta. Þetta eru bara verkefni sem að auðvitað verður tekið utan þegar þar að kemur. Ekki verið að búa til eitthvað vesen. Eru þið byrjaðar að tala saman? Bara alveg ótrúlegt, sko. Við höfum bara ekki slitna slefan á milli okkar allra þessara, ekki bara þessara valkyrja, heldur allra við höfum ekki losnað við hvort annað núna í heilan sólarhring. Og nú maður komin hingað líka, ég meina, maður hlakkar bara til að fara heim og sofa og enginn hringir mér í fyrramálið þegar ég fer að pissa, þannig að já, bara, það er þannig. En það er engar viðræður eða þreifingar byrjaðar á milli flokkana? Eins og ég segi, við erum alltaf eitthvað að strjúka, en það er bara ekkert sem að kemur í ljós betur fyrir. Við erum að hitta forsetann í fyrramáli og morgun. Ég á til dæmis að hitta Höllu klukkan 1, ég veit nú ekki með kollega mína. Kristrún verður fyrst. Þetta er svolítið skrítið að sjá það. Síðan ég fer á þing fyrir 7 árum síðan, þá eru þar 8 flokkar. Við höfum verið 8, núna erum við 6 og við tókum eftir því svo vel þegar við vorum í spjallinu á Stöð 2 eftir hádegi í dag að þá allt í einu vorum við 6 saman. Við erum búin að vera 10 alltaf þarna og maður er orðinn hundleiður á að bíða. Mér langar að tala svo mikið og svo kemst maður aldrei að og loksins þegar ég kemst að þá bara, hvernig ætlar að redda heilbrigðiskerfinu bara á 30 sekúndur. Bara, þetta er búið. Það er ekki bara þú sem að tekur mann á taugum. Þú varst að segja þetta væri bara ekkert vandamál. Þú sem tekur mann á taugum. Þess vegna fannst þér gott að koma í þennan þátt hjá mér þar sem þú gast bladrað í klukkustund eða svo. Og ég sé þetta bara, það eru góðir vinir mínir. Ég get ekki sagt neitt núna sem eðilegur fyrir okkur. Ég kemst ekki eins svona núna, heldur. Ég var að fara fram í kaffihandris. Þetta er alveg. En Inga, þú ert að hitta forsetann á morgun. Ég hlustaði aðeins eftir því sem að þú sagðir í gærkvöldi og það voru svona mikið stemning á fólki. Mér fannst þú strax svona gefa undir fótinn með það að það væri kannski hægt að ná einhverju málamiðlun varðandi Evrópumálin og svoleiðis. Ég voða mikill sjarmur og ég vil það viðhafa. Svo sér þarna. Þetta er svar við annarri spurningu. Þú segir bara eins og Jón Bjarnason, það rigndi sandi. Já, nákvæmlega. Ertu að opna á þær brautir til þess að greikka leiðina fyrir Viðreisn? Og við náttúrulega erum að vinna alveg stórkostlegan kosningasigur. Það er ákall eftir breytingum í samfélaginu. Þessi ríkisstjórn fráfarandi, hún beið hreinlega afhróð. Og svo að Sjálfstæðisflokkurinn hafi náð að reisa sig aðeins við kannanir, þá hefur hann ekki skorað svona lágt frá upphafi vega, ef ég þekki það rétt. Þannig að við sjáum það að einn af stjórnarflokkanum, hann hreinlega þurrkast út og það er ekki bara vinstri grænir hafi þurrkast út, heldur munuðu eiga í miklum erfiðleikum því að þau fá ekki einu sinni neitt af peningum lengur. Það er búið að taka þá af öllum fjárstyrkjum frá ríkinu, þau ná ekki þangað inn. Þannig að
Við erum að sjá... Trúnaðarmenn VG hafa hreinlega lýst yfir að þetta séu endalok VG? Það kæmi mér ekkert á óvart, minnst okkur í þessu formi, þau verða þá að finna upp eitthvað annað, en ég býst nú sterkir öflugir aðilar þarna inni sem ég býst nú ekki við að allir bara hætta að berjast í sínum hugsunarmálum. Finnst þér það ekkert áhyggefning ef sko, stjórnmál í landinu eru einhvern veginn háð því að menn séu á spenanum? Að menn geti ekki, ég meina þið byrjuðu nú upp úr engu? Já, við byrjum bara á eldhúsgólfinu heimi á mér. Ég hef nú kunnað að sníða þröngt stakkin, en sko þetta var alltaf spurningin það, þetta náttúrulega þetta formið komið áður en ég kem inn í pólitíkina að það sé farið að ríki styrkja stjórnmálaflokka. Áður var það meira þá að það voru fyrirtæki og sem að í rauninni... Og flokksmenn? Já, sem sáu að moka peningum í sína flokksmenn og þar náttúrulega reið alltaf feitasta hestinum sjálfstæðisflokkurinn með alla sína hatta, fínu hatta. Þannig að ég held að þetta hafi verið meira til þess að reyna að jafna í rauninni, þannig að gefa öllum tækifæri. Það var dregið úr, sett hámark, það var sett þak á það sem að fyrirtæki mega að gefa og einstaklingar, þrátt fyrir að það var nú hækkað eitthvað lítilega fyrir ári síðan, skilst mér, leið og að dregið líka pínlítið úr þessum styrkjum, en það að missa þennan styrk eins og VG er að gera núna, það mun alveg fara með þau, mun ég halda, já. Það blasir við að það kemur ný stjórn í landinu, eins og nefnir, stjórnarflokkarnir þeir geta afhroð. Þegar þú horfir á niðurstöðuna, núna þegar þetta liggur allt fyrir og jöfnunarmennirnir liggja nú þokkalega fyrir ekki, það hefur engin endurtalning adress, held ég. Ekki nema einhver kæri. Nei, það munar þarna á einum stað, ekki svo mörgum atkvæðum, en við skulum sjá til með það. En Inga, ég spyr bara, hvaða stjórn ætlar að mynda? Ég býst nú ekki við að þó ég hafi og Flokkur fólksins unnið þennan dásamlega fallega kosningasigur, þá get ég nú ekki séð það að ég fara að fá stjórnarmyndunarumboði. Nei, en þú hlýtur að... Mér finnst það nú liggja algjörlega fyrir að Kristrún Frostadóttir fái þetta umboð. Hún bæði með stærsta flokkinn og vinnur stærsta sigurinn og við þekkjum það. Það er bara megin regla og hefur verið fyllt í gegnum tíðina að svoleiðis mun að verða, þannig að kæmi mér mjög óvart ef að Kristrúnu yrði ekki veitt þetta umboð. Nei, en þú veist ég vel og við að þessar umræður, nefna þetta á sér stað í símum og göngum alþingisjafnvel, ekkert einhverjum formlegum fínir. Það eru alltaf prívat símtöl, það eru ekki símtöl í beinni útsendingu en eitt svoleiðis. Það eru svona prívat símtöl, Andrés. Já, en ég meina, ætlar þú ekki að sýna mitt frumkvæði? Já, ég meina, það er prívat, Andrés. En hvaða ríkisstjórnarform heldur þú að væri til mestra heilla fyrir samfélagið núna eftir þessa niðurstöðu? Ég held að sé náttúrulega svona ríkisstjórn stöðuleika og ríkisstjórn sem er samhent. Má ekki vera of langt á milli. Það náttúrulega gengur ekki ef að þrátt fyrir að flokkar séu náttúrulega ólíkir. Að mörguleiti þá eru alltaf hægt að finna sameiginlega fletti þar sem allir geta verið sammála Hvaða flokkar standa næst Flokki fólksins? Já, eins og ég hef sagt að þá standa þeir næst Flokki fólksins sem að vilja berjast með okkur gegn fátækt og ég hef ekki betur séð heldur en til dæmis Samfylkingin er nú búin að reyna að tróða sér í mína skó núna bara í 2 ár. Það í rauninni, ég hef nú stundu sagt að vantaði bara brjóstin og glerúin til dæmis á hann Logamá áður en að Kristrún kom og var bara orðin var alltaf að reyna að vera eins og Inga. Ég heyrði stundum bara heilu og hálfu ræðu bútana og hrökkalegu við hvaða rödd í mig núna, sko. Þetta er orðið svolítið þar vantar nú líka hárið. Já, það vantaði það. Og fleira. Og margt fleira. Við skulum ekki fara í smáatriðin hérna, sérstaklega. En ég heyri það er vilji hjá fleirum. Það hefur komið meira og meira fram að það er orðið augljóst að það er ákveðin hópur í samfélaginu sem við verðum hreinlega bara að fara að taka utan um og hjálpa. Við erum að ganga í gegnum erfiðleika sem allir vita. Það eru hækkar í matakarfan á skömmum tíma 30%. Fasteignamarkaðurinn eins og hann er. Við vitum að það eru hér mjög brogaðar innviðastoðir sem að
sem nú ekki bara hægt að segja fráfarandi ríkisstjórn að kenna, heldur náttúrulega stór verkefni sem að hafa komið á þeirra borð og þurft að takast á við mörg verkefni. Þannig að þetta svona helst allt í hendur. Ég segi bara þeir sem að eru að koma, við náttúrulega, já, ég segi við erum náttúrulega til í axla ábyrgð og ég veit það er verið að biðja okkur. Það náttúrulega liggur alveg á borðinu og við hlustum á það. En það pískrað í öllum flokkunum sem náðu þing utan Flokks fólksins í ákveðnum kreðsum í öllum þessum flokkum það hvort að Flokkur fólksins sé stjórntækur. Herðu, það bara já, Dracula, hann nú ekki að baki dottinn. En hérna, jú, við erum meira en stjórntæk, við erum absolutt frábæri eins og veist og eins og ég hef sagt við því hérna svona til gammans, það get ekki allir verið gott, ég þakka hólið. Það get ekki allir meika það eins og ég. En þetta samt sem áður, ég meina þingflokkurinn, þetta svolítið sundurleit hjörð. Þið komið svona á sérstu áttum. Sundurleit hjörð? Já, þið komið á sérstu. Ég hef bara aldrei heyrt af eldri sé einhver smali. Já, það nákvæmlega það sem ég held að þú sést. Sko, þetta alveg... Þá það afgreitt. Já, bara hættu þessum smala strákum. Það ekki nóg með að sérst að reyna að hleypa hér upp þættinum heldur ríkisstjórnarmyndunum líka, Andrés. Já. Þarna þekki ég þig. Dracula og Bracula. Já, þetta eitthvað þannig. Þannig, en þú hefur heyrt þessa umræðu? Að við værum ekki stjórntæk. Já, menn ég er búin að heyra svo rosalega margt. Ég ekki sagt ykkur það að maður bara brosir og hallar sér aftur og horfir yfir sviðið og lofar fólki að guppa út úr sér alls konar bulli. Ég hlust ekki á þetta. Ekki frekar en að þú setur raunverulega vampíra, Stefán minn. Við skulum sjá til með það. Allt feik. Ég með varan á mig samt, sko. Það engin hvítlaukur hér á sviðinu. Nei. En það sem að ég myndi vilja nefna í þessu sambandi, og ég nefndi Evrópumálin, nú þurfum við þið ekki að leita til kjósenda næstu 4 árin, eða við skulum vona hvað gefa við þurfum ekki að rjúfa hér þing með... Og ég sé stjórntæk, já, líka. Daginn eftir. En eins og Evrópumálin, ertu til í málamiðlanir í því sambandi? Værirðu til í að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræður? Sko, þetta er náttúrulega bara samningsatriði eins og hvað annað, en eins og ég segi, ég hef alltaf sagt að það á aldrei að gera neitt að svona stórum ákvörðunum, taka svona risa ákvarðanir. Þetta er engin smá skref sem verið að tala hér, nema að þjóðin fá að greiða það atkvæði. Það lítur að liggja á borðinu. Við höfum verið að taka ýmsar ákvarðir hér, örfáir einstaklingar, kjörnir fulltrúar og halda í rauninni að við séum eitthvað heilagt við og getum bara gert hvað sem okkur sýnist bara því við erum löggjafinn. Ég er ekki sammála því ef það eru risamál eins og EES-samningurinn á sínum tíma, Schengen og margt fleira og aðildarviðræður að Evrópusambandi og annað slíkt. Þetta er eitthvað sem að þjóðin á alltaf að fá að taka ákvarðanir alveg eins og þjóðin greiðir hér í lýðræðislegum kosningum þá velur hún sér valdhafana. Þannig að ég treysti þjóðinni og þar munum við alltaf vera. Það er engin einræðistaktik í Ingu þó allir séu að halda það að ég sé einræðisherra eins og þú Dracula. Spurðu nú Jakob Frímann og Tómas Hamborgarakóng út í það mál. Ég er ekki sem að þeir séu sammála því. Þeir eru gjörsamlega sammála því og Tommi meiri sér búin að tattúa á sig logoð okkar alveg bara frá úlið uppi á olnboga. Og hann situr... Og ekki frá rófu upp í hnakka. Nei, en alveg Ég held að þetta var í prívat. Það er svo mismunandi hvernig fólk tekur hlutunum og það á engin eitt í pólitík. Nei. Það er bara þannig, þú ert ekki áskrifandi að þínu sæti, þú bara... En þú ert persónulega alveg þversum gegn Evrópusambandinu, þú telur að Ísland eigi ekki að teima í þeim hópi, ríkja? Já, sko, ég myndi segja það að við eigum mjög mikið undir góðri samvinnu við Evrópu eins og það eru bara reisa hagsmuni fyrir okkur sem samfélag að eiga þar í góðum samskiptum og annað slíkt. En á þessum tímapunkti get ég ekki séð það, nei. Að okkur sé betur borgið innan Evrópusambandsins heldur en bara að fá að vera hér og sýsla með okkar hagkerfi hefur virkað mjög vel. Við erum með hagvöxt sem að aðrir eru ekki að státa af almennt inn í þessum Evrópusambandslöndum. Nú við erum með minna atvinnuleysi og það er ýmislegt hér sem við höfum umfram þá en það er ekki þar með sagt að þjóðin eigi ekki alltaf eiga síðasta orðið eins og ég segi. Við verðum bara að
taka samtalið og það þarf að taka miklu meira samtalið, svo til dæmis í Noregi á fleiri stöðum, þar sem að samfélagið kemur að því, hvort sem það eru verkafólk eða hverjir sem við tölum það, við vöðum ekki bara í það að greiða atkvæði með Evrópusambandið. Það verður að búið að fara fram samtal og sá einhverjum fræjum, ekki sesamfræjum þó, en svona samt sko einhverju svona, þannig að það engin þversum, það aldrei þannig, þú getur ekki verið þversum í pólitík, þú getur ekki verið öfgamaður í pólitík, það liggur á borðinu. En þú ert öll að mýkjast upp gagnvart þessari hugmynd? Ég hef alltaf verið svona mjúk, ég þóttist bara ekki verða. Segðu fram að kosningunum? Ég bara þessi nagli, sko. En eitt sem að mér langt til að spyrja út í og fá kannski líka innlegg frá þér það Andrés, við sjáum vinstri vænginn, hann sprunginn í loft, Píratarnir eru farnir út úr og haldið fram að það kunna vera táknmynd þess að bankahruninu sé endanlega lokið því að þeir skolaðin á þingið í kjölfar þeirra atburða allra, svo eru það sósíalistarnir og VG, þetta allt í klessu. Kann að vera að orsakavaldurinn í því sé hér Ég vissi það þú ætlar að kenna mér þetta allt saman. Ég sá það á svipnum á þig. Sko, Andrés myndi ekki kenna þetta, hann myndi þakka þér fyrir þetta, en ég þetta algjörlega miður mín fyrir þessari stöðu sem komin upp. Nei, veistu það, ég held að Inga og Flokkur fólksins sé ekki hluti af þessari jöfnur veru, vegna þess að flokkurinn hefur alltaf verið bara fyrir sig, það hefur ekki verið beinlínis til hægri eða vinstri eða hvernig þú vilt hafa þetta. Þannig að ég held að hann tengist ekki beint, en hins vegar held ég að þetta kunna vera vatna auka millu vegna þess að það fólk sem heimilislaust núna, þarf að eiga sér einhverjum málsvara og ég ekki nokkrum vafa um það að einhverjir munu leita til ykkar vegna þess að það ekki með auðvangar að grisa í þinginu fyrir fólk sem til vinstri og eitthvað talað að fara. Já, okkar dyr standa opnar, við ætlum bara að vaxa og stækka. Við erum bara alveg dásamlega falleg hreyfing. Stjórntæk, brosmilt, nýtt æðisleg. Og dregur hún þá heldur úr? Dregir þá heldur úr, ég þori ekki öðru fyrst. En rétt í lokin, Inga, að því að við þurfum að fá hér fleiri góða gesti í sófann. Hvaða ráðuneyti dreymir þið helst um? Það bara spurningin hvar ég geri mest gagn, sko. Ég hef nú talað fjármálin, en ég býst við að ég sé nú meira svona kannski inn á þessu félagslega. Já. En ég bara fjármálaráðherra, hann er töffarinn, sko. Og svo náttúrulega ég löglærð og það þarf líka sterk bein í dómsmálaráðuneytið, þannig að... Og svo má ekki glemma utanríkisráðuneytinu? Nei, takk, ég nenni því ekki. Bara alveg. Skýr skilaboð inn í viðræðurnar. Ég er alltaf á þessu flögri. Það bara skýr skilaboð til alþjóðasamfélagsins. Já. En þú ert með gilt vegabréf og allt svoleiðis eða ekki? En sem komið það ekki búið að taka það mér. Já. Ég ætla nú að fá að þakka ykkur báðum kærlega fyrir að koma hér upp. Ég veit að þið tillið ykkur út í salinn og haldið áfram að vera með. Ekki gjamu mikið fram í ef að... Nei, en bara takk yndislega fyrir mig. Miklu frekar. Frábært. Komdu og reynslaktu glænýjum Toyota Land Cruiser 250 hjá viðurkenndum söluaðilum. Toyota. Förum lengra. Skoðaðu úrvalið frá mörgum að þekktustu vörumerkjum heims. Matthilda Kringlunni, Matthilda Smáralind og matthilda.is. Þá það næsta vers. Alveg óhætt að skella sér hér fram og ná sér í drykki ef að Þorsteinn sverfur að. Núna ætla ég að fá í settið til mín 2 góða gesti sem að annar þeirra nýkomin inn á þing. 27 ára gamall, Miðflokksmaður, Snorri Másson. Og svo það Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, formaður Viðreisnar, blessaður og sæll meistari, gott að sjá þig og til hamingju með þingsætið. Já, þakka fyrir og til hamingju með fullveldisdaginn. Já, sömuleiðis. Blessuð og sæll. Gott að sjá þig. Til hamingju. Hvað segir þið? Gjöðu banastuði. Sest hérna vinstra megin, Þorgur. Hægra megin mín lítið, sjá.
Hvernig líður ykkur að vera komin hérna í sófann? Þið með ekki sofna? Ég var einmitt að hugsa að það fór aðeins að síga á mig, sko. Á meðan þú varst að hlusta á Ingu? Nei, alls ekki. Frekar Andrés. Frekar. Sammála. Inga í stöði. En þið hljótið að vera dálítið framlág eftir þennan snarpa bardaga, það ekki? Jú, þetta svakalegt, sko. Þetta svakalegra en mig óraði fyrir, sko. Þegar ég byrjaði í þessu, held ég. Mér finnst þetta búið að vera alveg mjög mikil barátta, sko. Mikil barátta, meira en ég hélt að einhverju leyti. Ég var að rifjað upp með Sigmundi, sko, þegar við sáum lokatölurnar í Reykjavík Suður, sko, að ég var inni, sko. Ég var að rifjað upp, sko, að hann var í 18% þegar við byrjuðum að tala saman og maður svona, ég einhvern veginn fattaði ekki einhvern veginn að einhverju leyti að pólitík rosalega lifandi fyrirbæri, sko. Fattaði það sannarlega, en við náðum bara verulegum árangri, sko, þannig að ég er mjög ánægður. En þú getur svo sem, þó þú sér þreyttur núna, huggaði við að núna getur þú bara slakað á og hallað þér aftur í 4 ár. Ég var einmitt að hugsa á það, sko, ég nefndi ekki eins og að raka með henni komin, þetta er bara allir slakir núna, sko. Ég meina, þú þarft ekki að safna neinum atkvæði með neitt. Nei, Bara komið. Já, ég er það ekki. Ég ætlaði samt að nota næstu dag aðeins til þess að, ég var að hugsa um að bara fara að lesa skáldsögu eða eitthvað, aðeins að hugsa um eitthvað annað, sko. Og raka þig. Og raka mig. Já. Fara í ræktina. Já. Þú ert duglegur í því. Ég mætti vera það. Ekki lengur, já. Þorgerður, númer hvað eru þessar kosningar hjá þér? Það númer 8. Þurftir að spyrja þessar spurningar? Já, það númer 8. Já, það númer 8. Og eiginlega það er skemmtilegust. Það eru margar búin að vera mjög eftirminnilegar, en þetta var svona dálítið mikið stuð í þessu, allir saman. Þú komst inn á þingi fyrst 1999. Já. Þá varst þú... Tveggja, já. Þú veist, til þess að gera með enn eldri, þú fallega sesamfræ, að þá, þú veist, ég þekki mammas. Ég og mammas voru saman í bekk í Breiðholtsskóla. Bara þannig að þú vitir af því. Margrét. Frú Margrét. Já. Það eru Breiðholtsvitningar, ég er nú bara á Vesturbænum. Já, það reyndar, talandi svona aldur, það hjálpar ekki þegar maður kallar sko bekkjarsystur sína frú Margréti. Það er ekki... Nei, ég vil samt kalla frú Margréti frú Margréti. Virðuleg frú. Virðuleg frú. Þú hefur þetta marga heildina háð, Þorgerður, og þú fórst út úr pólitíkinu og þú komst aftur og þú skiptir flokk og það hefur mikið gengið á. Og lengi vel var þetta barningur hjá Viðreisn, þar að segja þið voru föst í tiltölulega litlu fylgi. Svo hafið þið á síðustu vikum verið á Hvínadalssiglingu og núna eru bara, allavega samkvæmt veðbönkunum, meiri líkur en minni á því að þú sért næsti forsætisráðherra Íslands. En það er allavega rétt sem þú sagði, það er búið að vera, við erum búin að vera á siglingu og það er búið að vera í stuð. Þú veist, ég er að spáði hvort ég haldi út hérna, ég hlakka svo til að fara aðeins heim og kannski að fá mér eitt kaldan. Ef ekki bara fá eitt kaldan fyrir því? Nei, ég er að keyra. Nei. Jú. Getur við þú fá eitt? Ég er svo góður eiginmaður og ég er í samúðarbindindi. Þetta eru opinberar upplýsingar, Stefán. Þið eru sennilega leiðinlegustu viðmælendur sem ég hef. Það býður þið hérna í drykk og þessu tekið svona. Jæja, höldum áfram. Já, við erum á siglingu sem sagt. Já, ég er á siglingu og þú ert í lykilstöðu. Ég menna, eiginlega allar myndirnar sem að menn eru að teikna upp varðandi mögulega stjórnarmyndanir. Þú ert eiginlega hinn nýji Framsóknarflokkur. Getur unnið í báðar áttir. Viðræður Viðreisn. Já, hugmyndin kom þarna hjá Davíð, sko. Svo sem fínir þarna. Er þetta Ásleifarna þarna út í sal að hlæja? Já. Næ, til hamingju. Þú getur unnið til hægri og vinstri. Ég reyndar heyrði í stöð 2 þar sem þú varst núna áðan að þú ætlar ekki að fara að tala við Sjálfstæðisflokkinn strax út af Evrópumálunum. Nei, mér varst bara Bjarni verið eitthvað svo önugur. Það var náðarlega, það hljópaði eins í mig þarna og mér varst þannig, ég hugsa, við erum ekki að fara að tala saman núna næstu daga. Þú nennir ekki að tala þennan því að hann er önugur en ekki að því að hann vil ekki vera í Evrópusambandið. Kannski bara bæði. En hann er alveg búinn að girða fyrir það má ekki ræða Evrópusambandið, þannig að þá kannski ekki skynsamt að byrja á því samtali. Þú varst aldrei erfið við mig í stóra viðtalinu á vettvangi. Erfið? Já, alveg, þú varst alveg... Þú landið mig eins og bara pískaði mér sundur og saman. Já, eðlilega. Nema kannski með jafnlauna á votturina. Já, það var góð hugmynd á sín tíma. Áður en ég lögfestu hana. Hvað er að gera við jafnlauna á votturina? Bara að fara yfir þetta og skoða þetta, er það ekki? Þú hefur nú örugglega sterkar hugmyndir af því ef þekki ég rétt. Já, ég meina ef þetta virkar ekki, þá getur við bara kippt þessu sambandi, er það ekki? Bara skoðum við þetta. Allt sem að virkar fyrir
Já. Þarna. Áslaug, ég veit þetta er þú. En svo ég náttúrulega í miðflokknum, Stefán, við erum háttbrúðumenn. Við erum ekki með bjórinn, sem sagt. Nei, ég minnst það dálítið grottalegt að vera með þetta í flösku, en það er nú annar mál. Við getum fengið 0% fyrir þig, en það sem að blasir við að það þarf að fara í viðræður. Þú ert að fara að hitta forsetann nýkjörna núna 11 á morgun. 11, skömmu á eftir Jafna sem að kemur á eftir Kristrúnu og Kristrún fær stjórnarmyndunarumboðið og Kristrún hringir í þig. Nei, hún er búin að hringið. Við Kristrún höfum spjallað saman, já. Í dag. Já, við náttúrulega erum búin að hittast 7 sinnum í dag. Sprengisandi, RÚV, hvar var ég áðan? Stöð 2. Já. Það vantar að hún sé hérna, kannski þú sérst að reyna að skipta okkur. Nei, hún vildi ekki koma. Samfylkingafólkið er af einhverjum ástæðum farið að forðast mig. Ég bara... Þið eru búin að tala saman. Hvað ætlaði... Já, bara þú veist, Liverpool vann í dag, 2-0. Já. Hvað vann United stórt? Ég bara veit að ég fylgist ekki. Þetta eru rosalega háa tölur. Það var engin flokkur með svo stóra tölur í niðurstöðu kosningar. Viltu að ég segi 4-0? Ég vildi heyra það. Heyrðu, núna kemur Kristrún með stjórnarmyndunarumboðið frá forsetanum. Já, þá veist þú meira en ég. Já, í alvörunni þá veist þú meira en ég. Við göngum út frá því að stærsti flokkurinn fái fyrstu tilraun. Já, mér finnst ekki, Bjarni var nú að segja það á hann, ég tek nú undir með hann að við vorum í Sófanesest í Heimi og þar vorum við að ræða þetta og ég er alveg sammála því að það er ekkert óeðlilegt að Samfylkingin sem að vann stærsta sigurinn, við erum náttúrulega mörg sem að unnum, þú veist, við erum besti sigurinn í söguflokksins og við erum að fá 6 þingmenn meir en 2-falda þingmannafjöldan. En það er ekkert óeðlilegt að Samfylkingin fái stjórnarmyndunarumboðið fyrst, en eins og ég segi, ég ætla bara að fá aðeins að komast heim og klára kaldabjónu þar og aðeins að hugsa þetta. Má taka hana með þér. Já, en Kristrún mun hringið þig þegar hún er búin að fá umboðið vegna þess að, og það er ekkert sjálfgefið að sá sem fá umboðið verði forsætisráðherra, það eru fordæmi í sögunni fyrir því að menn hafi stjórnarmyndunarumboð. Ef flokkan á sama fyrir það þarf, þú veist, umboðið, það hangir ekki alltaf blessuð umboðinu, sko. Nei, og það hangir ekki endilega á því að þú verði forsætisráðherra þó að þú hafir umboð og klárar að mynda stjórnina. Nei. Og þá er spurningin, þið ætla að setjast niður, og hvað setjið á borðið? Þú ætlar ekki að tala við Bjarna út af ESB-málunum, en ætlar að ræða... Mér finnst eiginlega hann bara ekki vilja að tala við Viðreisn, hann er ekki vilja að tala við Viðreisn mjög mjög. Ok, þetta er honum að kenna, en Þú sagði það ekki ég. Nei, já, ég segi það, ég er í mynd hérna. En skattamálin, það er rosalegt, það er ginnunga gap á milli ykkar og Kristrúnar í þeim efnum. Það er alveg rétt. Muntu fallast á skattahækkanir? Nei. Þannig að þú ætlar ekki að tala við neitt. Kannski bara enda það þannig. Í því samhengi á nefniði náttúrulega það er raunverulega miðflokkurinn sem vann stærsta kosningasigurinn, sko. Raunverulega hlutfallslega, þannig að ég veit ekki hvernig við fáum ekki umboðið. Já, einmitt. Fyrst að hún ætla ekki að tala um neitt. Gerðu grein fyrir málið þínu? Nei, ég meina, við finnum fyrir svaka stemningu hjá okkur, af því að Þorgeir var náttúrulega nefna stemningu og mér finnst svo skrítið um þetta að mér finnst sumir láta eins og þeir vilja ekki fara í ríkisstjórn. Ég held að alla langi í ríkisstjórn. Langi að gera það sem þeir eru búin að segjast fyrir að vilja gera, sko. Þannig að það verður mjög áhugavert að sjá, sko, hvort að þetta verði langlíft, þessar viðræður sem þá fara í hönd við Samfylkingu á milli Samfylkingar Viðreisnar og hversi viðbót, hver á að vera, Þorgeir? Já, segð þú mér. Hvað er í stöðunni, Stefán? Hvað er Inga? Stöðunni, eða ekki? Er Inga farin? Já. Er ekki Flokkur fólksins svona augljósasta valið ef að menn eru að reyna að teygja sig ekki of langt að milli eða Inga virðist vera að opnast fyrir Evrópumálunum, þannig að það er eitthvað að teiknast upp þar. Þá gætu menn bara raunverulega látið á það reyna og farið alla leið því að draga okkur inn í þá umræðu hérna í 10-15 ár að við munum bara ekki geta gert annað en bara pæli því. Það verður náttúrulega svakaleg niðurstaða að mínum mati, sko. Að fara á Evrópuvagnin? Já, það verður alveg svakalegt. En sko, stærstu málin eru auðvitað náttúrulega Evrópusambandið og allt það eru efnahagsmálin. Það er nákvæmlega málið. Það er það sem ég sagði við því ég kom til þín
sællar minningar að verðbólgan, vextirnir, þú veist, þetta eru stærstu málin sem að liggja á hjarta kjósenda og Nú það allt á leiðinni niður og þá getum við farið að tala Evrópusambandið, eða ekki? Nei, alls ekki, og það alls ekki á leiðinni niður eitthvað automatískt, það þarf bara Það ánægð með hvað þú ert áfram Evrópusambandið. Það allir að mýkjast. Já, ég trú á því að við að gangi Evrópusambandið. Nei, raunverulega, ég held að... Þetta til á teipi, sko nú. Ég hef lengi verið þeirra samfæringar. Nei, ég held að sé ljóst að það væri mikið feigðarflan að fara núna að verja mikilli orku allra landsmanna, allra stofnana samfélagsins, fyrirtækja, félagasamtaka að eiga þetta samtal hvað nákvæmlega, ég meina að kjósa það hvort að þið haldið aðildarviðræðum áfram sem þau segja séu það í gangi, sko. Það eru náttúrulega löngu hættar, þannig að það væri þá að hefja aðildarviðræður. Það eru náttúrulega viðræður sem sumir lýsa bara þannig að það sé í raun og veru bara aðlögunarferli vegna þess að þú vilt ekkert að snúa við úr því. Ef þú ert síðan að snúa við úr því, ef að fólk boðar að það sé raunhæfur kostur að snúa síðan við úr því, hvað erum við þá búin að gera allt þetta ferli sem við erum búin að verja í það? Ég held að það væri mikið glabræði og bara raunar mjög alvarlegt mál fyrir þjóðina ef við þurfum að fara inn í þessa vegferð, sko. Þannig að þess vegna brýni ég fyrir fólki að horfa svolítið kringu sig og hugsa hvað raunverulega eru brýn skref fyrir þjóðina, hvað raunverulega þarf að gera þetta. Hún segir Þorgerður að mikilvægustu málin séu efnahagsmálin og það sannarlega rétt. Það bara mjög brýnt að þú segir að þetta sé allt á leiðinni niður og þið hafið sagt það núna í þessari kosningabaráttu að þetta sé allt á leiðinni niður. Við þurfum ekki sagt það. Seðlabankinn hefur sagt það, Hagstofan hefur sagt það. Já, en þú veist nú að það ákveðnar forsendur fyrir því að svo verði áfram og Aðalhagfræðingur Kviku-banka nú með einhverja efasemdir það að verðbólgan fari svona hratt lækkandi, sko. Já. Þannig að fyrir mér allavega mjög ljóst hvað það að gera, þetta. En þú nú ég að hlusta á bæði Miðflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn sem að það margt sem að hægt að vinna með þeim í, það ekki spurning, fullt af fínu fólki líka, bara Snorri og fleiri. En mér sýnist svona frekar þeir vera á útilokunarveggnum, þeir tala svo mikið Evrópusambandet, þeir bara vilja alls ekki ræða, bara ekki tíminn og fari mikla ræður það megi bara alls ekki ræða. Og það segir mér bara að þeir vilja ekki tala við okkur og það bara ákveðin skilaboðið því. Það alls ekki skilaboðið því. Ég myndi segja að við teljum ekki eðlilegt að ræða þetta, en þess að við erum ekki að fara að ræða þetta. Akkur ættum við að ræða þetta, ef við erum ekki að fara að ræða þetta. Ef við ræðum þetta, þá ræðum við þetta svo mikið. Það raunverulegur punktur. Ég líður svolítið eins og lélugum hjónabandsráðgjafa hérna. Ég held að þetta sé bara komið gott hjá þeim eiginlega. Ég og Þorgeir vorum nú saman í Brussel bara nýlega og ég sofnaði. Það var út af ástæðu sem þú sofnaðir. Já, en það eru meiri skýringar. Býtu, þú ert að útskýra þetta. Hvað voru þið að gera saman í Brussel? Við bara hittust í Brussel í góðra vinahópi. Ég var hérna í heimsókn hjá vinum og endum upp á þaki og ég sofnaði upp á þaki. Já, hefði nú kannski verið gott fyrir kjósendur að fá að vita þessu fyrir kosningar. Nei, þessu var haldið mjög lengi. Já, þetta. Þú veist, daginn eftir kjördaga, þá bara fínt að upplýsa það. Já, ég bara að segja að við höfum enga tapa lengur. Í góðra vinahópi bara saman með, ég var með, hvað kallið þetta, borgarlegum öflum að skemmta mér. Þetta hættulegt afspyrnar. Hvað kom fyrir þig í þessari ferð? Eitt og annað, sko. Eitt og annað. En ég var nú fyrst og síðast að heimsækja Guðsson minn og systurson, hann átti afmæli þarna, þetta var 12. apríl nákvæmlega. Nákvæmt það. En óháð því, þá bara erum við mjög tilbúnir að fara í ríkisstjórn. Ekki það, þetta náttúrulega allt inn í höfðinu á formannunum þessa stundina. Já. En ég náttúrulega einmitt, maður var bara að komast inn, þannig að þú veist, þetta bara eitthvað sem fólk að tala saman og þessi formenn eru allir með sína skoðunarmálum og þú varst að komast inn en þú samt að brýna fyrir flokksformönnunum hvernig þeir eigi að haga viðræðunum. Já, maður hefur náttúrulega skoðun á þessu en ég veit ekki, mér langar bara ekki að sé verið að sóa tíma þjóðarinnar í einhver leikrit, sko. Þú veist, það bara mjög mikilvægt líka að þjóðin fá að finna í hvað stefnir þegar í stað, það ekki? Hvaða stjórnarmyndur myndi hugnast þér best? Sko, eins og að segja, maður ennþá svolítið ruglaður í höfðinu, sko, þessi sæti eru á alla vegu. Þetta eru nú ekki nema 6 flokkar, það voru 8 bara í gær, 10 í boði og... Já, þarna er búið að stokka eins upp í hlutunum og hreinsaðist til. Það eru stór tíðindi, náttúrulega. Já, það eru svakaleg tíðindi og ég held að sé alveg líka örugglega, ekki það að maður hafi verið inn í þinginu en maður hefur fylgst með því, ég held að það sé örugglega svona einfaldi aðeins allt farganið gagnvart því líka að ég fór að hugsa það, sko, þú veist, bara
hvað hefur staðið í vegi fyrir því á undanförnum árum alls konar mál komist í gegn, sko, þá hafa það verið læti í alls konar flokkum. Pínulegu flokkum eins og miðflokknum? Jú. Þar hefur reyndar verið unnið gott starf. En ég að segja, sko, þú veist, þetta náttúrulega breytir töluverðu það að það verður þá einhver svona aðeins meiri væntanlega samheldni og regla á þessu að ef fólk kemur sér saman stjórn sem með einhverjar alvöru stefnu og einhverjar alvöru breytingar í huga, þá allavega myndum að vona í fljótu bragði að það væri einhvern veginn aðeins meiri flötur á að auðvitað mætir að mótspyrnu, sko, en ekki þannig að þingið lamist, sko, eins og fólk hefur verið að kvart undan. Það væri náttúrulega mjög mikil breyting fyrir þjóðina að finna, sko, að þingið að störfum en ekki óstarfhæft eins og það hefur verið núna í nokkuð tíma að einhverju leyti. Að þingið að störfum og það bara að koma breytingar og fólki kannski bregðu við að það sé verið að breyta hlutunum, en það allan að vera að gera eitthvað inn í þingi og þannig að það væri mín von ef við gætum einhvern veginn bara byrjað á því og senda bara strax skilaboð bara já, við erum bara vaði í verkinu, við erum bara að gera þetta. En ekki alltaf þetta sem við náttúrulega upplifa bæði náttúrulega innan stjórnar, en svo líka ekki aðeins innan stjórnar, heldur líka þegar inn í þingið komið að þá bara verulega mikil viðleitni og hver flokkur með sínu nefi einhvern veginn að reyna að koma einhvern skilaboðum að framfæri og nota aðstæður til þess, eins og ég segi, alls konar flokkar að vera að gera þetta. En þú veist, ef þetta geti allan að verið að einhverju leyti svona skilvirkara, þá held ég verið raunverulega að þjóðin myndi bara finna fyrir því bara, heyrðu, ok, samátt að fólk sé sammála þess og ósammála þau að gera eitthvað, sko. Þannig að þess vegna, einmitt, það allir að tala við eitthvað fólk núna og ég veit ekki hvað verður úr þessu hjá vinstristjórninni, en það gæti náttúrulega raunverulega bara orðið þannig að vinstristjórn komið saman og ég held líka náttúrulega að fólk Hver vinstristjórnin? Þorgerður og Samfylking og Flokkur fólksins. Það ekki vinstristjórn? Það ekki vinstristjórn? Og þá það náttúrulega og þá náttúrulega hugsar Þorgerður, sko, hvað verður okkur eftir slíka stjórn? Ég veit ekki, en þú veist Þú ert að reyna að hræða hana? Nei. Veist að ég er svo hrædd núna, ég er alveg, ég er svo hrædd. Taktu bara stóran sopa? Hann á framtíðina fyrir sér, hann Snorri, því að hann hefur ekki svarað ennþá þinni spurningu. Nei, hann er búin að vera í 5 mínútur að tala. Ég man bara ekki hver spurningi var henni. Já, spurningi var hvaða flokkar hann vilji helst starfa með. Ég er einmitt að læra þetta, maður þarf ekki að svara neinum spurningum. Allavega ekki eftir kosningar. Hann verður góður í málþófum fjórða orkupakkan eða hvað það er. Og þegar takk eftir, ég er ennþá ekki að svara spurningunni, sko. Nei. Sko stjórnmálamenn eru nefnilega dálítið óþólandi að mörgu leyti að því leyti að svona 4, 5, 6 vikum fyrir kosningar að þá verða þeir rosalega mjúkir og vilja mæti viðtöl og svara öllu og innundir og bjóða mann í kaffi og hitt og þetta. Svo leið og kjörstöðum er lokað. Leið, þá snýst þetta við. Og þau hafa engan áhuga á að tala við okkur næstu 4 árin. Þess vegna bókaði ég hér eða ekki? Ég bókaði ykkur fyrir kosningarnar að því ég vissi að annars myndu ekki koma. Annars myndu þið gera eins og Kristrún gerði á það því ég sagði, kemur ekki settið? Nei, ég kemst ekki. Sko, hvað haldið hún hafi betra að gera en að vera hér? Ég er samt ósammála þessu það, því við vorum á kosningavöku Miðflokksins í gær. Það sem að ég fór á þann allt fóru böndunum, það var ótrúlega mikið af fólki og fólki sem að koma úr öllum áttum, ólíkustu áttum inn í þetta dæmi sem við erum með í gangi og ég raunverulega kom mér óvart að það var bara, maður gat bara ekki hreyft sig, fólk var svo peppað yfir þessu og það var blaðamaður af því að ég var að hugsa, sko, það svo leitt að einhver sé ekki að dokumentera, sko, stemninguna þetta og svo kemur grein í heimildinni í dag það sem var blaðamaður og þá var hann fann einn gaur með Trump-húfu og það var það hann fyrirsögnin og ég sagði bara gott og þessi blaðmaður þetta Ragnhildur Helgadóttir heitir og ég sá einhvern svona frelsisglampa í augunum á henni að hún var að fatta þetta, sko, hún var að fatta að það er góð stemningina og ekki út af Trump-húfun eitthvað andlega, sko, en einhver svona ný stemning, raunverulega, sem ég fann bara djúpt fyrir að þarna eitthvað að gerast í stjórnmálunum sem mér finnst ekki verið að gerast annars staðar. Og þetta eru þessar flokkarnir sem þið ætlaði að vinna með? Já, repúblikana, bandaríski repúblikanaflokkurinn. Nei, bara þetta að sko, að því þú tala sko að maður vil ekki tala fólk eftir kosningar, sko, mér langar einmitt að tala við þetta fólk, sko, mér langar einmitt að búa til og efla einhvers konar bara fjöldahreyfingu í kringum Miðflokkinn og það er bara, eins og ég segi, þessar kosningar eru frábært skref, við erum komin af stað en risa ferli framundan að einhvern veginn stokka þessu upp í málunum og búa til aðeins svona nýja stemningu í stjórnmálunum, finnst mér. Það sem allir taka þátt.
varðandi Viðreisn, það verið að tala valkyrjustjórnina, 3 öflugar konur, Kristrún, Inga og Þorgerður. Ert þú til þess reiðubúin til þess að skattleggja lífeyrissjóðana með því að afnema frestun staðgreiðslunnar á lífeyrissjóðgjöldin? Það eru 90 milljarðar á ári, það hægt að kaupa ýmislegt fyrir svo háar fjárhæðir. Er það eitthvað sem þú til í að skoða? Stefán Einar. Ég reyndi að svara þessu einhver staðar í einhverjum af þessu 73 pallborðum sem við fórum í og það mín skoðun og ég held að það nú við sýnt fram á það með ýmsum hættu og ýmsum skýrslum að þessi leið bara til þess að auka bæði peningamagn í umferð og ýta undir verðbólguna og það ekki það sem við þurfum á að halda. Þetta fyrir utan það að þetta ekki gott fyrir framtíða kynslóðir að mínum að mér finnst þetta ekki skynsum leið og það bara verður fólk að virða þá skoðun mína. Þú bara ynga mig sína. Þetta er mín skoðun. Nei, ég bara reyna að átta mig á því hvar svona nú... Þetta reyna að finna flöt á hinum ríkisstjórn. Já, það að teiknast upp hérna ákveðin hugmynd í mínum huga. En þá önnur spurning sem að tengist í svona meginkröfum Ingu og það með 450.000 króna lágmarksbætur skattfrjálst og skerðingarlaust, eins og hún segir. Heldur það sé raunhæft? Ég held ekki, en ég ætla bara kannski lítið að tjá mig þetta. Ég ætla bara að kynna mér þetta betur og það sem sérstaklega að ég tel að það þurfa að gera ákveðna skýrslu bara stöðu ríkissjóðs og væntingar og horfur, hvaða áhrif meðal annars kjarasamningar hafa haft og muni hafa til skemmri og lengri tíma. Áhrifin á þá innviðaskuld sem nú þegar til staðar, hvað hægt að gera. Þetta eru risaverkefni. Já, þetta risaverkefni, en talandi Viðreisn, fyrsta Viðreisn 59 þegar hún tekur við og þá var þetta eitt af því sem að meðan Jónas Haralds og Jónas Nordal fór í á sínu tíma og skrifuðu þar skýrslu stöðu ríkissjóðs sem var síðan unnið að samkvæmt þeirri Viðreisnarstjórn sem síðan kom sem að mínum að eins og merkilegsta stjórn sem hefur verið í Íslandssögunni. Svo var þessi líka fjandi góð. Heldur þú fáir Kay Frost til að samþykkja Viðreisnarstjórnarheitið? Ef að halda áfram með komið gott. Sesamfræði mitt. Ég geti vel verið að Hvað kallaðir þig? Tox eða eitthvað. Það ekki Togga. Togga? Já, Togga. Það rosalega ófrumlegt. Já, finnst þér? Þetta Talkshow sem situr í sjónvarpinu. Talkshow? Talkshow, já. Já, Talkshow. Ertu þarna líka? Já, þær eru allstaðar. Þið eruð allstaðar? Já, það ekki þverfóta fyrir þeim. Já, nei, þetta bara verður að skoðast allt. Ég held að þessi svefnin oft muni gera góða hluti. Já, ég held að Þorgerður þurfa að fara að hvíla sig. En ég held líka að fólk einmitt, það getur alveg tekið sér smá tíma í að hugsa þessi mál og ég smá einmitt af því að ég fattaði þessari kosningabaráttu af því ég var nú fjölmiðlamaður hvað ég var alltaf heimskur og pirrandi því ég var að spyrja skoðanakannanir. Ég var bara að undirbúa einhverjar umræður með stjórnmálamönnum, 2-3 og bara ég vildi ræða skoðanakannanir allan tíma. Aldrei að ræða skoðanakannanir við stjórnmálamönnum? Ég er að segja það. Ég var að lýsa. Þess vegna hættir þú í fjölmiðlum og fórst að gera eitthvað annað? Já. En þetta svona frekar marklausar umræður, skoðanakannana umræður fyrir kosningar. Það bara einhvern veginn, síðan kemur eitthvað allt annað upp úr. Þetta er ekki skoðanakannanir, þetta er bara 63 þingmenn, við vitum nákvæmlega hvað þeir heita, í hvaða flokkið þeir eru. Við erum að reyna að greina milli þess hvað skilur að og hvað sameinar flokkana. Og liggur ekki bara augum uppi að þetta verði alveg hræðilega erfiða stjórnarmyndunar viðræður? Er þín draumar ríkisstjórn? Vinur minn sagði við mig að þetta væri hreinlega ömurleg niðurstaða vegna þess að það væri bara engin leið að mynda starfhæfa stjórn. Bara ég er ósammála þessu. Ég er ósammála þessu. Mér finnst fletir í þessu á ýmsu. Og í raun og veru fjölbreyttir ef úti það er farið menn fara að teygja sig en við höfum ekki góða reynsla þegar fólk teygir sig mjög langt. Þannig að það væri óskandi að raunverulega við komum okkur saman einhverja borgaralega stjórn, þetta er þetta orð sem allir vita hvað þýða nú. Hverjir eru borgaralega þenkjandi flokkar? Allavega ekki við, hann sagði að við værum vinstri eitthvað. Nei, ég var að segja ákveðnu samhengi, þá verðum við að vinstri flokk. Ég meina, liggur ekki fyrir, ekki Miðflokkur, Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn, hverju fleiri? Ok, þannig að þú ert að tala fyrir slíkri stjórn.
sem þá Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Miðflokkur. Mér langar til að nefna að ég var að fylgjast með fjölmiðlunum í dag, það er að segja samkeppnisaðilum Morgunblaðsins, Vísir var þar á meðal og RÚV líka, og þeir voru að teikna upp myndir af mögulegum 3 flokka stjórnum og í öllum tilvikum gleymdu þeir að nefna þennan kost. Hann var ekki nefndur. Nei, þeim líst ekki á þetta. Nei, ég er ekki að fullera neitt það, en hann bara gleymdist. Já. Getur verið að þetta sé bara ekki talin raunhæfur möguleiki. Þetta eru 33 þingmenn ef ég kann að reikna. Já, 33 þingmenn. Já, er það ekki of tæft? Það náttúrulega ekki tæft. Ég veit náttúrulega ekki í hvað stöðu Sjálfstæðisflokkurinn heldur, sko. Það náttúrulega, mér finnst skrítið að klára kosningar og segjast ekki vilja stjórna landinu eftir að maður bauð sér fram til þess og það er auðvitað það sem fólk hugsa fyrst þegar kemst að. Er Sjálfstæðisflokkurinn búinn að segja það? Nei, en samt svona ef að maður væri að hlusta eftir þeim skilaboðum gæti kannski einhver komist að niðurstöðu að eitthvað slíkt hefði verið gefið til kynna á einhverju tímapunkti. Það ekki? Þú mátt bara skrifa þetta upp eftir mér og lesa þetta upp á nýtt. Annarkvort er ég orðinn örþreyttur eða þú. Já. En þú ert ekki búin að svara spurningin fyrir þín draumaríkisstjórn. Já, mín draumaríkisstjórn er sú sem að getur unnið að heill og framförum fyrir Íslands samfélag. Þannig að við ámörkum hér verðmætasköpun og gerum okkur kleift að byggja hér góða framtíð fyrir okkur og börnin okkar. En það auðvitað byggir á því svo dæmi sanna frá síðustu 7 árum að það þarf að vera fólk sem að getur unnið saman og ber traust til hvors annars og þar höfum til göttunum. Já, en sko, þetta er náttúrulega líka mjög mikið af glænýju fólki þarna og ég er náttúrulega persónulega ekki með í mér einhvern veginn svona ég veit ekki, ég held að sé alls konar einhverjar, Þorgeir, þú náttúrulega verið þarna einhvern tíma 300 ár. 300 ár. Þarna, það er alls konar sambönd milli fólks og tengingar og sögur og reynsla og eitthvað svona sem veldur því að ýmislegt er mögulegt eða ómögulegt eftir atvikum. Ég held samt að líka að verulegu leiti í þingi, hvað er mikið hlutfall sem er bara glænýtt fólk? Mjög mikið af nýju fólki. Það er ekki rétt helmingur? Já, þannig að það fólk er að fara miklu svona ferskar inn í þetta, þó að séu náttúrulega líka, skilur, nei, ég er ekki að segja neitt, en ég er að segja svona gagvart þess. Til að draga upp svona mismunum á milli ykkar? Nei, en síðan er eins og með sko kannski Samfylkingu og Sjálfstæðisflokk, af því að það eru nú fordæmi fyrir því að Sjálfstæðisflokkur fari svona þannig leið, þá sko, með Dagur B. er hann að fara að vinna með Sjálfstæðisflokknum. Ég held að það sé ekki séns, þannig að þá er búið að útiloka töluvert. Er það ekki? Ég myndi halda að það myndi skjóta að það væri staðan. Heldur að Dagur B. myndi vinna með Miðflokknum? Já, ég veit það ekki. Mér og Degi hefur samið ágætlega, en eins og segið, það eru formenn og það eru karakterir í þessu ég. Það er allt mögulegt, er það ekki? Já, ég hlakka til að sjá Sigmund og Dag B. setjast niður og ræða borgarlínuna. Já, ég held að þetta getur bara smollið ágætlega. Það verður gjöfult samtal. Víðis hugmynd. Já, nei, þetta er rosa flókið sko og fullt af nýju fólki en maður þarf að lenda og skoða sig og sjá hvað í ósköpunum gerist sko. Hvað haldið þetta að taki langan tíma? Nú er ég dálítið að pæla, nú er 1. DS, það eru 30 dagar í gamlárs ávarp forsætisráðherrans. Haldið að Bjarni flytji ávarpið 31. DS? Já, ég var einmitt að tala við samstarfsfólk mitt í dag og ég var að spyrja hvað tekur svona langan tíma og það vissi það enginn sko. Nei, það er þetta misjafnt. Viðeyjarstjórnin, það var snögggert og reyndar líka Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur 95. Það tók lengri tíma þegar að þinn formaður myndaði stjórnina með Bjarna 2013. Það voru allnokkra vikur. Já. Og svo koma jólin í þetta. Eða ekki panta borð á jómfrúnni og svona. Ég meina, fólk þarf að sinna eins og öðru skildum. Jú, ég á borð. Já. Hvaða dag? Þú ert að spyrja konu mína. Við erum með þétta dagskrá, sameiginlega dagskrá í símanum eftir kosningabarátuna. Þetta er orðið mjög skipulagt heimilishaldið. Við erum þetta þarf náttúrulega samt að gerast sko og þetta fer til Samfylkingarinnar að öllu óbreyttu á morgun og þá náttúrulega mun bara fólk ræða saman og þau munu skoða sína kosti. Kristrún hringi fyrst í Þorgerði? Já, það heldur ekki að vera með eitthvað leikrit, augljóslega að tala þær saman og skoða þetta, prófa þetta, máta sig og svo bara, en þú veist, ef það er bara vonlaust strax, þá náttúrulega hlýtur að koma í ljós fljótlega og þá bara ber fólk bara ábyrgð að gagnvart þjóðinni, að það er einhver skilaboð í þessum kosningum. Það er náttúrulega að mínum mati líka talandi sem við tekum undir með Andrési, það er náttúrulega töluverð sko hægri sveifla
þótt hann sé að hluta til svona skipulagsleg, af því að þessi flokkar endu allir í 4%, sósíalistar, píratar og vinstri grænir. 2,4? Já, 2,41, en hinn í cirka 4. Já. Og þau fann ekki einu svona ríkisframlög vinstri grænir, sem eru náttúrulega risatíðindi að þessi hreyfing bara þurrkist út, veit ekki hvort hún degi drottni sínum hreinlega, en þetta það eru risatíðindi í þessum stjórnmála í þessari niðurstöðu og það og hver náttúrulega les þetta með sínu nefi, sko, en að mínu mati, af því að það allt svona, það ekki að fara að verða hægrisveifla, mér finnst alltaf ákveðin hægrisveifla í þessu, er það ekki óumdeilt? Þú vilt auðvitað túlka það þannig, en varðandi tímasetninguna, eða það að segja tímasetta tekur Þorgerður, þú ert búin að vera lengi í þessu og ég ekki að biðja að segja hvaða flokkum þú ætlar að vinna með, hvort það verði valkyrjustjórnin eða einhver önnur, en hvað heldur að þetta taki langa tíma? Er ekki staðan þrátt fyrir allt slík, eins og í þessum dæmum sem ég nefni það sem ég að reyna að pumpa þig hvort að þú sett opinn fyrir þessu eða hinnu, að þetta verður bara alveg hryllilega erfitt? Nei, ekkert svo. Það bara myndast einhverju valkostir og svo það bara að skoða. En það ekki tísku að vera með málamiðlanir í dag. Það bara alls ekki vinsælt hjá kjósendum. Það stór hætt á því að ef þú ferð inn í ríkisstjórn og gefur eitthvað eftir í Evrópumálunum eða gefur eitthvað eftir í skattamálunum annað, að þú sjáir bara undir iljarnar á kjósendum þínum. Ekki bara pólitíkin listins möguleika og svo bara sjáu hvað setur. Ég held að það þurfi ekki langan tíma, hvað sem að það þurfi 1 eða 2 tilraunir, sko. Ég held að það þurfi ekki mjög langan tíma. Já. Bursið frá, það eru 6 flokkar, þetta fólk sem kann til verka í öllum flokkum og það þarf ekki að anskotast tíma til þess að mynda ríkisstjórn, ekki mjög mikið, kannski fram á áramótin. Kannski setjum við, leyfum við Bjarna að halda ávarpið. Já, þið leyfið það. Er það biðjum það? Já, ég að spyrja fyrir vin. Stóra myndinni, ég held að talandi bara ramma. Þetta náttúrulega hallaríslið þegar ég var að vera hérna í einhverju alvöru spjalli hérna. Það bara, heimsmeistarmótið í handbolta að hefjast þetta miðjan janúar, það stórbreyta. Þú klárar þetta fyrir þann tíma? Það tekur einhverja 2 vikur. Myndu gera kröfum forsætisráðherra stólinn? Nei, aldrei. Hvaða ráðuneyti langar þig mest í? Bara að Viðreisn fari í ríkisstjórn, skynsömu fólki. En hvaða ráðuneyti langar þig mest í? Það bara fullt af flottum verkefni sem að bíða og... Utanríkisráðuneytið laust samkvæmt nýjustu tíðindum? Það bara mörg fín ráðið, það margt mjög spennandi í gangi. Við vitum það náttúrulega alveg að fjármálaráðuneytið mikilvægasta ráðuneyti. Við sem að leggjum áherslu á að hafa hér ábyrga efnahagsstjórn, við munum að sjálfsögðu leggja áherslu á fjármálaráðuneytið. Svo bara hitt verkefni sem að ég held að allir sem í pólitík hafa ánægju að sinna. Hvaða ráðuneyti vilt þú fara í? Menntamálin, væntanlega? Ég hef áhuga á menntamálum, menningu, líka nýsköpun og viðskiptum, til mjög mikilvægt að stjórnvöld sem mikla áherslu á framsækja atvinnulíf. Já. Það hin eina sanna byggðastefna, við náttúrulega Reykjavík og Ísland náttúrulega líka í byggðastefnu, sko, gagnvart útlöndum. Við verðum að halda þessu stað spennandi og frábærum og ég tel það líka eitt af mikilvægum viðfangsefnum næstu stjórnar að hjóla svolítið í það að einhvern veginn róa því öllum árum, ekki það stjórnvöld ráði öllu það að lokum, sko, en hafa öflugt og bara mjög svona fjölbreytt atvinnulíf hérna, það mjög áhugavert, en sko ráðherrastóll, ég kann ekkert annað, sko, ég bara þarf að byrja að læra hvað snýr upp og niður hérna. Já. Myndi ég segja. Ég ætla að fara að... Fínn hópur hjá okkur sem að þið fenguð inn. Þetta svakalega fínn hópur. Ég bara get ekki beðið að mæti vinnuna, sko. Ég var að hringja þau og bara, heyrðu, hvenær fæ ég skrifstofu? Og þau eitthvað byrjuðu, já, bara þegar stjórn kemur, sko, því ég held að þetta sé þannig. Þessi sem eru fráfærandi verða nú að fá að tæma skrifstofuna áður og ryðst þarna inn. Það ekki allir jafn snöggir og Svandís í matvælaráðuneytinu. Nei, ég veit það, en sko, það eitthvað skipulag þarna í smiðju. Og ég svo mótarinn, sko, að mínir samflokksmenn í Miðflokknum hafa náttúrulega verið með sínar athugasemdir við smiðju en það svona, ég svona örugglega hrifnastur af öllum í þingflokknum af smiðju, mér finnst þetta áhugavert hús. En mér sagt, sko, að stjórnarandstaða sé einhvern veginn í sama rými og síðan sé ríkisstjórn og þeir flokkar í sama rými. Og þetta hafi gefist misvel þarna þegar allt var að fara í sundur núna. En þannig að þess vegna þarf að bíða þangað til að maður kemst þarna inn, sko, kemst í vinnuna. En í millitíðinni þá maður bara með fartöluna svona í sófanum, eins og verið hefur.
Ég ætla að fara að hleypa ykkur heim. Ég veit að þið eru örþreytt, þið eru búin að standa ykkur gríðarlega vel. Gaman að fylgjast með ykkur báðum í þessari baráttu og fjölmiðlarnir ánægðu með hvað þið hefur verið duglega að tala við okkur, meira sér núna eftir að kjörstofunum lokaði. En að því að ég heyra þessa samningaviðræður getur tekið nokkra vikur, þá ætla ég næst að kalla hér í sófann einn reyndasta samningamann landsins, hvorki meira né minna. Takk fyrir komuna, Snorri og Þorgerður. Takk fyrir. Herragarðurinn klæðir þig vel. In the night air, I can feel you. In the stars there, I can see your face. Though you're far away, me and you. Þá erum við að fá samningamann, reyndan, ofan að Skipaskaga, Vilhjálm Birgisson vinn minn. Gefið honum gott klapp. Og honum til fulltingis ætlum við að hafa líka Gísla Frey Valdiórsson vinn minn, ritstjóra þjóðmála, sem að hefur verið að rýna í þessa stöðu og var reyndar að rýna í þessa stöðu með mér til að mig minnir rúmlega 5 í nótt, eða hvað það var. Er það ekki? Hann er ekki enn farinn heim að sofa, hann er svo ákafur í þessu. Jæja, Vilhjálmur. Já. Þú ert maður hinna stóru talna, ég er nú alltaf að gera grínað með reiknistokkin, sko. Takk. Það geti þurft að kalla til svona mann eins og þig við þetta borðið ekki, blasir það ekki við, þetta verður hræðilega erfið samningalota að tjasla saman stjórn? Já, ég hugsa þurfum við jafnvel að kalla til flesta ríkissáttasemjara sem að hafa mikla reynslu. Þetta verður gríðarlega flókið. Aðalsteinn Leifsson er nú hjá Viðreisn. Já, hann er hjá... Þeir eru með fyrir ríkissáttasemjara innanborðs. Já, þannig að þau geta nýtt hann og svo getum við að kalla í Ástráð og fleiri. Það er ekki endilega meðmæli, sko. Nei. Endilega meðmæli í því. Nei, hann... En heldur Ástráður, hann er nú fyrir maðurinn hennar Svandísar, heldur hann myndi vilja blanda sér í þetta? Já, ég er ekki viss það, en ég held ég að vera að byrja að opna það. Ánægilegu tíðindin eru að núna held ég að maður þurfi ekki að hafa lengur áhyggjur af hvalveiðum vegna þess að 2 af þeim stjórnmálaflokkum sem að börðust gegn hvalveiðum eru dottnir bara út af þingi. Þannig að ég held að þetta sé aldrei skýr ég held að þetta sé aldrei skýr skilaboð það, skýr skilaboð að matvælaráðherra núverandi eigi bara að gefa út leyfi strax á morgun. Ertu búin að heyra í Kristjáni Loftssyni í dag? Nei, ekki í dag. Hann hlýtur að vera í stuði, hann er í stuðinu. Já, það er sem að vantaði í þessa þessa kosningabaráttu fannst mér, það var að ræða atvinnumál og verðmætasköpun og annað slíkt. Tökum bara einfalt dæmi, það er allir að leita núna að milljörðum hingað og þangað, það þarf að fara og ráðast í hin ýmsu verkefni. Á sama tíma liggur bara fyrir að svo orkuskerðing sem hefur orðið til dæmis bara upp á Grundartanga og í Stóru-Jóni vítt og breitt, það eru 14 milljarðar á fyrstu 4 mánuðum þessa árs sem hafa tapast. Það eru búin að tapast núna 20 milljarðar í útflutningstekjur vegna þess að það er ekki til orka. Það er ekki verið að ræða þetta. Nú eru allir að leita því sko, hver eigum að skattleggja og útdela hér 20 milljarða. En við þurfum náttúrulega fyrst og fremst að efla verðmætasköpun í þessu landi. En þessi flokkar sem þú segir að hafa ekki rætt þetta, Kristrún Frostadóttir hefur boðað það að auka hér orkuframleiðslum 5 teravattstundir á ári á næsta áratugnum. Sigmundur Davíð vill nýta allan nýtingarflokk rammaáætlunar. Já, það má kannski segja það. Ef maður horfir á til dæmis þetta aukning og fylgi samfylkingar getur verið að þegar samfylkingin fer svona aðeins meira inn á miðjuna
að það sé ástæðan fyrir því að þeir fá þetta góða kosningu eins og raun ber vitni. Ég held það. Það náttúrulega verið að hafna algjörlega núna vinstrinu svo að leggur sig og ég hef reyndar spurt sjálfa mig að því að mér finnst það mjög undarlegt að svona fólk sem á svona vinstra megin á einu pólitíska litrófi, þetta fólkið og flokkarnir sem hvað harðast hafa ráðist á atvinnugreinar, til dæmis eins og mínar atvinnugreinar, stóriðjuna, fiskeldið, hvalveiðar, en þarna eru tekjurnar hvað mestar. Mestu tekjumöguleikarnir fyrir verkafólk eru akkurat í þessum greinum. Þannig að það algjör þversögn í þessu hvernig hluta vinstrimönnum hafa ráðist á þessar atvinnugreinar. Í að byrjandi í stóriðju, 800.000 krónur á mánuði fyrir 146 tíma á mánuði. Þetta eru bara tekjumöguleikar sem ekki standa til boða almennu verkafólki, en þarna hafa vinstrimenn fyrst og fremst verið að ráðast á þessar atvinnugreinar. Þess vegna held ég get aldrei orðið vinstrimaður. Sérðu ekki eftir því að hafa ekki þegið sætið sem að Kristrún Frostadóttir bauð fyrir þessar kosningar? Það vantaði svona upp og ég hef farið í þennan slag og mikið óbóðslega ég fegin að hafa ekki farið í þetta, en það var ekki hjá Kristrún. Það var Miðflokks? Já, það skiptir engu máli hjá hverju það var. Akkur hættur við? Einfallega bara vegna þess, sjáu þið bara, þetta ekki aðlaðandi. Ég ætla bara að leyfa ykkur, ég ætla að svara þannig fyrir mig. Og ég tel mig bara að hafa miklu sterkari rödd í því starfi sem ég er í núna. Því að það grundvallaratriði að sú ríkisstjórn sem verður mynduð, að hún verði í góðu talssambandi við aðila vinnumarkaðarins, því að það eru jú aðila vinnumarkaðarins sem að standa undir þeirri verðmætasköpun sem verður hér í þessu landi, það er sem launafólk og fyrirtækin. Og það skiptir máli að stjórnvöld skapi fyrirtækin þannig rekstrarskilyrði að þau geti vaxað út annað. Við getum þá sótt meira á fyrirtækin við að fá hlutdeild í góðri ákomi fyrirtækina. Þannig að ég er algjörlega á móti því að vera að reyna að fara að auka hér skattheimtur á fyrirtæki, ég veit miklu frekar að launafólki sjálft og þá frekar aukna hlutdeild í því. En hvernig líst þér á hugmyndir af Ingu Sæland að afnema frestun á staðgreiðsluna á iðgjöldinni lífeyrissjóðanna? Ég hef ekki kynnt mér það nægilega vel. Ég tók bara eftir því að forseti Alþýðusambandsins og formaður Samtaka atvinnulífsins skrifuðu sameiginlega grein og vöruðu við þessari leið. Ég hef ekki lagt mig og skoða þetta nákvæmlega hvaða þýðingu þetta hefur. Þetta mun hugsanlega geta haft þær afleiðingar að lífeyrisréttindi verða að þurfa að skerða þau. Og þetta bara eitthvað sem maður þarf að skoða og athuga hvort þetta sé framkvæmanlegt yfir höfuð ekki. 90 milljarðar, þú tekur 90 milljarðar út úr kerfinu, þá alveg ljóst að það mun hafa einhvers staðar áhrif. Gísli, þú búin að fylgjast mikið með þessu, þú sér líka stöðuna, hvernig hún að teiknast upp með fylgi flokkana. Finnst þér eitthvað blasa við í þessu, skrifað í skýin hvaða flokkar muni mynda meirihluta og þá leið hversu langa tíma það muni taka að koma slíkri stjórn saman? Ég sagði nú einhverjum þætti aðdraganda kosninga, ég held bara í upphafi kosningabaráttunnar að auðvitað tala fólk með ákveðnum hætti í kosningabaráttu og jafnvel fyrstu dagan eftir kosningar og það auðvitað mikið gert heimabrúks og við sjáum heyrum hvernig Þorgerður talar og svona hnýtir í bjarna áðan allt þetta en staðreyndin er samt svo að þetta allt fullur fólk sem kann að tala saman þannig að það allt opið í þessu sko. Aðeins bara ég má bæta við að því að flott það sem Villi var að segja áðan með verðmætasköpunina og allt þetta. Þetta var ekki rætt í kosningabaráttunni. Það er skrítið að sjá hvernig sum mál voru ekki rætt. Þeir ræddu rosalega mikið með Evrópusambandið bara í þessu sófa áðan og við sáum það í sjónvarpsviðtölum í dag. Þetta var ekki rætt í aðdraganda kosninga. Af hverju var það? Það er rosalega skrítið einhvern veginn. Hvað Evrópusambandið var lítið fjallað um hana? Ja, við reyndum það nú á okkar vettvangi, sannarlega. Talandi svona samningatækni og hvernig menn tala fyrir kosningur eftir. Hér gömul forsíða beint fyrir aftan mig. Sjá þessa fallega kors hérna. Það var, er það ekki á kosninganóttina 2009 sem var Steingrímur J. opnað á Evrópusambandsaðildina. Hann hafði degi fyrr lofað því að það kem ekkert í greina ef hann yrði í stjórn. Er kannski bara allt til sölu í þessu? Vorum við bara að höfða fíflum? Ég er ekki að tala Evrópusambandsmálin sérstaklega. Nei, ég held að einfaldasta lausnin varðandi þetta Evrópusambandsmál og annars slíkt, þá held ég að það sem ætti að gera í raun og veru, bara líka fyrir þjóðina, það er að fá óháða erlenda aðila
til þess að greina kosti og galla íslensku krónunar, greina til dæmis af hverju Ísland hér eitt af dýrustu löndum í heimi, af hverju erum við eina landið hér sem erum með verðtryggingu, af hverju erum við hér eina þjóðin sem erum með þrefalt hærri vexti heldur en öll samanburðarlönd, og það þarf að fá óháða. Erlenda... Það er líka greina okkur við erum eina ríkustu þjóðum í heimi, sko. Hvað er eina? Við erum líka eina ríkustu þjóðum í heimi, það fylgir þessu. Já, en þetta eru hins vegar, sko, þeir klafar sem að lenda á almenningi. Það er ekkert eðlilegt að maður geti farið upp á næsta hól og horft í Færeyja og þar er verið að bjóða húsnæðisvexti til 25-30 ára á 3,2% vöxtum. Hérna er þetta í kringum 11%. Bara trúið mér, þetta er ekkert eðlilegt við þetta. Þú vilt fá erlenda óháða aðila. Já. Þú hefur ekki viljað bara punga út fyrir því sjálfur. Þú átt fullt af peningum, sko, þó ekki sé, ég get bara skoðað sjóðina sem þú er búin að byggja fyrir verkefnisfélaginu á Akranesi, starfsgreinasambandinu, fullt af peningum. Þú ert inn í alþýðusambandinu, það er allt fullt af peningum. Árrétt, og ég, sko... Af hverju kaupir ekki... Árrétt. Það eru þetta miklu peningar. Að nóga peningum. En nota bene, það sem við gerðum var það í síðustu kjarasamningsgerð, þá var ég með þessa hugmynd við Samtök atvinnulífsins að við myndum nú aðila vinnumarkaðs myndum nú ráðast í þetta. Finna erlenda óháða aðila og skila okkur þessari skýrslu og fá bara að vita, þetta er ástæðan fyrir því að kostir og galla krónunnar og möguleikar að taka annan gjaldmiðil og nota bene líka lífeyrissjóðskerfið sem 8.000 milljarðar. Af því eru 5.000 milljarðar inn í íslensku hagkerfi. Og bara til að standa undir ávöxtuninni gagnvart innlendum eignum lífeyrissjóðanna, þá er þetta upp undir 400 milljarðar sem að almenningur hér þarf að greiða með einum eða öðrum hætti í gegnum vöruverð, hærri vexti og svo framvegis. En býtu, nei, bara til að setja... Fullt af þessum fyrirtækjum sem þú ert að vísa í varðandi innlenda hagkerfi eru þetta fyrirtæki sem eru að hafa tekjur erlendis frá. Bara til að setja þetta í samhengi, þegar þú ert með 5.000 milljarða inn í íslensku hagkerfi og þarf 400 milljarða til að standa undir þessari ávöxtun, þá er útflutningsverðmæti sjávarafurða, og þá er ég að tala allan flotann sem leggur sig 352 milljarðar. Sko þetta er bara einhver 101 hagfræði sem bara getur ekki gengið upp. Viltu fara með þessa peninga þá úr landi? Já, alveg klárlega. Norski olíusjóðurinn, þar eru 90-95% af öllu því sem að norski olíusjóðurinn fjármagnar, hann fer með það erlendis til ávöxtunar. Norðmennum myndi aldrei detta til hugar að láta sína þegna vera eins og einhverja þræla á hjólunni til að fóðra þetta kerfi. En nú viljum við fá erlenda fjárfesta inn til Íslands sem eru lífeyrissjóðir erlendis frá. Það er að gera, náum við pening af þeim, sko. Það er ekkert þetta mál. Heyrði, varðandi stjórnarmyndunina, nú verðum við að rýna í þessa stöðu. Hvaða stjórn sýnist þér líklegust á borðinu? Þessi lýðræðisveisla er bara búin núna bara liggur þetta fyrir og ég held að alveg blasi við að Kristrún Frostadóttir mun fá umboðið á morgun. Síðan verður bara mjög fróðlegt að fylgjast með því, sko, hvort að Kristrún og Þorgerður munu geta náð saman með flokki fólksins. Ég er það nánast yfirgnæfandi líkur að þau munu byrja þar. Ég ætla að spá því að þetta getur orðið ekki alveg eins og auðvelt eins og hún Þorgerður léti verið vaka. Ég held að þetta verði nokkrar umferðir sem að menn þurfa að taka. Og ekki sjálfgefið að þessi þrír flokkar náu saman þó að menn séu nú þegar farnir að tala þessa svokölluðu valkyrjustjórn? Alls ekki. Ég tel, það er bara eins og þú nefndir hér fyrir í þættinum að þegar þú ert að tala agaða og ábyrga efnahagsstjórn, ná niður hér 75 milljarða halla, þá er erfitt að tala í hinaröndina 80 eða 90 milljarða útgjöld. Ef að það er því fyrsta verkefnið, ef ég heyrði þetta rétt að þá kostar 450.000 skatt- og skerðingarlaust. Ég heyrðist heyra Bjarna að segja að þetta kostaði 90 milljarða. Þannig að þá þarf einhvers staðar að finna fjármuni til að... Ég er að fjármálaráðuneyti hafi einhvers staðar sagt að það veru 150 milljarðar. Já, ok, takk fyrir takk. En Inga segir að séu 50, þannig að við hljótum að fara milli veginn. Já, en aðalmálið er að ef að fólk ætlar að auka velferð í íslensku samfélagi, þá þarf að auka verðmætasköpun. Og þeir stjórnmálamenn sem ekki skilja þetta, þeir eiga að finna sér eitthvað annað að gera.
Sumir af þeim þurfa að finna sér annað því að VG skilur ekki verðmætasköpun og þau eru farin að þingi. Já, það var bara takk íslenska þjóð fyrir að hafa sett þau út fyrir, sko. Það er ekkert annað. Það er ekki niðurstaðan svo að sko, sumir vilja meina að það sé verið að refsa Vinstri grænum fyrir að vera ríkisstjórn síðustu 7 ár með Sjálfstæðisflokk, en er ekki bara verið að hafna málflutningi þeirra? Hafna þessum málflutningi Fyrst og fremst verið að hafna þessum málflutningi. Tökum einfalt dæmi, eins og með Píratana sem eru búin að standa á öskrum það að það þurfi nýja stjórnarskrá. Því að sú sem við erum með í gildi núna, hún sé ekki að verja okkur nægilega vel. Svo þegar Svandís Svavarsdóttir og þau brutu stjórnarskrána bæði 72. og 75. greinina, þá var þetta fólk með standandi lóðaklapp. Það er eitthvað þess að kalla, sko. Það var bara mjög ánægt að það væri búið að brjóta stjórnarskrána, sko. Þetta var bara geggjað. Þetta var sko gamla stjórnarskrána sem brutu, það má brjóta hana ekki. Já, þau vilja samt nýja, sko, því að þess er ekki að verja ykkur nægilega vel, sko. Þið félagarnir hafi greinilega aldrei heyrt talað um það með ekki sparki liggjandi mann. Það er fólk sem var að missa vinnuna og þið eru bara með eitthvað uppistand hérna í gangi. Þú ert nú yfirleitt að taka... Það var bara 1-1 í okkur, því að hún lét 200 fjölskyldur hjá mér bara missa vinnuna 5 mínútum áður að hefja vinnu, sko. Já, þannig að þetta var hendaragerð. Já, þetta var hendaragerð. Já, ok. Þetta er bara orðið eins og á Sturlungaöldinni. Við erum með þessa flokka þarna, svo erum við með flokka til hægri, þetta fer nokkrar umferðir, Gísli, þú þekkir nú flest af þessu fólki og þú þekkir líka hvernig innríkurnar á milli þeirra. Hvernig heldur þú að þetta endi? Það er hómöld að segja hvernig þetta endi. Nei, segðu mér bara hvað þú ert að hugsa. Þorgerður benti réttilega á það á hann hérna, það er heimsmeistarmót í handbolta í janúar, þannig að menn þurfa kannski að Þið farið að tala um íþróttir, ég er að spyrja stjórnarskrána. Þetta er bara sterkasta tengingu úr Þorgerður, það er handboltinn. Sko, en það er eins og sagðan, þetta er allt fullt af fólk sem kann að tala saman, hefur unnið saman, líkar í grunnatriðum við hvort annað. Þannig að það er hægt að hefja umræðar á þeim grundvelli. Síðan eru þetta þættir sem spila inn í að við vitum það að ríkisstjórnin það springa ekki á málefnasamningum, menn búið til málefnasamningum, menn standa yfirleitt við þann. Það eru óvæntu atriðin sem komu upp í ríkisstjórnarsamstarfi. Hugsaðu ykkur bara fyrir 2 mánuðum, nú er 1. desember, 1. október, þá var Guðmundur Ingi formaður Vinstri grænna. Bara hvað er margt breyst síðan þá, bara síðan er Vinstri grænna auðvitað búin að þurrkast út. En það er að segja, það eru komið upp óvæntir hlutir í stjórnarsamstarfi og það er það sem þá reynir á. Og þá þarf fólk að spyrja sig, viljum við hafa til dæmis Ragnar Þór Ingólfsson þar með eitthvað vald? Hér eru við með mann við borðið sem hefur reynslu af því. Já, þetta var svona uppgjöf, ég var svona að kasta bolta til þess. Já, þú ert þetta með 2 menn sem hafa reynslu af því hér. Nei, ég veit eitt dæmi, ég meina, þú þarft að byggja meirhluta á, sko, já, hvað er þetta, ef við gefum okkur Viðreisn Samfylking Flokka fólksins, það var að ræða það hérna áðan, hvað er það, 35-6 þingmenn? Ok, það er endur ágætis meirhluti. En þú ert samt með... Þú hefur upp á ýmislegt að hlaupa. Já. Það hefur verið ég nefndi það við Ingu hérna fyrir kvöld, það hefur verið skrafað það innan allra flokkana, flokkur fólksins sé ekki stjórntækur. Ég var svona að reyna að segja það með kurteisum hætti, sko. Já, ég tek þá aður ómæki í því. En er það eitthvað sem menn þurfa að hafa áhyggjur af? Þú þekkir að vera með sundurlausa hjörð og þurfa að reka fólki í réttirnar? Já, oft er það þannig þegar við erum í svona kjarasamningsgerð að ýmislegt getur komið upp og menn þurfa að leita alltaf einhverja málamilana, því að það er alltaf auðvelt að semja á sjálfan sig, sko. Það er bara mjög auðvelt þegar maður er með töfluna uppi og segir, heyrðu bara 150 skall á línun og máli dautt, sko. Þetta er ekki svona einfalt. Þannig að maður þarf að beita ýmsum svona brögðum við það að halda öllu saman og reyna að hafa alla sátta. Og stundum hefur það tekist, stundum hefur það ekki tekist. Ég meina, jú, það liggur fyrir, ég veit þú sem kannski í að því að 7. mars þá gengum við í breiðfylkingunni frá kjarasamningum og VFR fór síðan út, kláraði ekki með okkur á lokametrunum og það er bara eðlilegt í raun og veru, stundum bara gerist svoleiðis. Bara ef þú horfir á Ingu, það er enginn að fara að rífa kjaft við hana, sko, bara gleymdu því, sko. Það er bara ekki séns, sko, hún mun alveg stýra þessu með harðri hendi. En hún gerir það með því að bara reka menn úr flokknum, hún hefur tvívegis tekið bara svona hreinsun. Já, Jú, Tommi og Jakobar, og þar áður voru það mennirnir sem höfðu álpast inn á Klausturbarinn, bara Hvernig virkar þessu? Það er mín skoðun að 99% af þessu glæsilega fylgi sem að Inga vinnur og þessu stórkostlegi sigur, þetta eru bara persónu töfrar hennar.
hún á þetta fylgja mínum dómi nánast skuldlust. Það bara að fylgjast með henni, hvernig hún tala frá hjartanu, gagnvart þeim sem höllustum fæti standa í íslensku samfélagi. Það aðdáunarvert. Ætti hún ekki að vera bara verkaðisforingi? Já, gott ef ekki. Hún tekur við að ferð. Já, það að losna staðan. Það að losna staðan. Það samt jákvætt í þessu leit, hvað þetta varðar. Það ekki talað sko, við erum reynda fyrir utan flokksins kannski, að það, svona öllu jafna, þá eru allir þessi flokkar þessi 6 flokkar sem eftir á þingi, stjórntækir í rauninni. Þetta allt flokkar sem gætu áttu að halda ríkisstjórn. Ég set samt aðeins spurningamerki að þeim við flokksins. En eins og Framsókn, formaðurinn inni sig jöfnunarmaður, allt í klessu, Willum dottin út, Lilja dottin út, varaformaðurinn, Ásmundur Einar dottin út. Hann ekki stjórntækur bara vegna þau gætu ekki farið í stjórn undir þessum formerkjum, það ekki útilokað? Þetta Framsóknarflokkurinn sko. Já, ég glemdi því reynd. Já, ok, þetta allt stjórntækir flokkar. Já, ég held að þetta bara skipti máli og það það sem ég held að þjóðin muni kalla eftir núna. Það að það komi hérna ríkisstjórn sem geti unnið saman og menn verði einst nálagt svona í stefnumálum og kostur þannig að þurfi ekki að vera að fara í miklar málamiðlanir því að ég held að bara sagan sýna okkur það að það eitthvað sem getur ekki gengið upp þannig að það verður bara mjög fróðlegt að fylgjast með þessu hvernig úr þessu spilast ég held að það geti alveg að þetta geti farið í allar áttir ef þannig má orðið komast. Ég held að svo sem satt hér áðan, Þorgerður, sé með pálmann í höndunum, hún í þeirri stöðu. Verður hún næsti? Hún nútíma Framsóknarflokkurinn, hún getur valið sér í hvora áttina hún vill fara. Hún rosalega ánað að heyra þetta, ég nefndi þetta hérna áðan, hún var alveg svakalega glöð með þetta, það var alveg eftir því tekið. Úrsbreiðið sér bjórnum hérna, sem bara fýttur hana, hún með þessa stöðu, en það verður sko ólíkt að því að þú varst að vísa þessi ríkisstjórn á það sem að tóku völdum 2009. Þið muni hvernig svo ríkisstjórn reyndi að setja mál á dagskrá sem þjóðin var ekki að biðja nýja stjórnarskrá, áttu að breyta fiskveiðistjórnarkerfinu, sækja með þetta ESB. Ég held að niðurstaðan í gærkvöldi og í nótt sé það svo að þjóðin að kalla eftir því sem að vilja nefndi í upphafi að við séum að einbeita okkur að verðmætasköpun, við séum að einbeita okkur að einhverjum málum sem skipta máli. Orkuframleiðsla alveg tvímælalaust og það eru stóru málin og þannig að ef menn geta myndað ríkisstjórn utan þessi mál þá hægt að gera það með hvað hætti sem Gleymið ekki líka stóru málinu sem eru húsnæðismálin og vaxtamálin hér. Já, ég að segja bara almennt þessi stóru mál sem að... En verðmætasköpunni þarf svo sannarlega eiga sér stað því að öll velferð byggist undir henni að við náum að auka hana en við þurfum að ná tökum hér á. Það ekkit eðlilegt ástand að við séum með meðaltalsverðbólgu frá því að mælingar hófust nánast yfir 5%. Þetta ekkit eðlilegt. Það ekkit eðlilegt að við búum hér við verðtryggingu sem að fóðrar í raun að vera verðbólguna bara sjálfkrafa sko. Bara þegar verðlagshækkanirnar koma alveg átómatískt svo skilur enginn í því okkur að verðbólgan lækkar ekki. Það bara einfaldlega vegna þess að því að þetta allt orðið vísitölu tengt hjá okkur og það þarf að komast út úr þessu kerfi. Í þessu ljósi og því sem blasir við eftir kosningarnar, ertu bjartsýnn á árið 2025? Þetta eru búin að vera þunga ár hérna bara frá því að WOW féll 2019 með Brauki og Bramli og svo COVID beint ofan í það. Bara sko, til að gæta sanngirnis líka, þá verða menn að átta sig því að kostnaður ríkisins vegna COVID var 450 milljarðar. 450 milljarðar sem að ríki fór í að styðja við fyrirtækin og allir þessi styrkir sem að voru. Ásamt því að síðan kemur stríðið í Úkraínu, þar fáum við innflutta verðbólgu alveg á fullum þunga og svo kemur eldgosið, það sem er búið að styðja við 10 milljarða. Þannig að þetta ekkit smáræði sem hefur gengið á. Þannig að það þarf líka, í mínum huga finnst mér hafa gætt svona vissra ósanngirni gagnvart þeirra stjórnvalda sem að fara frá. Þetta verið risavaxin verkefni. 450 milljarðar, það var bara gefin út skýrsla þetta, þar sem þetta greint nákvæmlega niður og þetta var kostnaðurinn. Þannig að það ekkit, eðlilegt að þeir eru búið að pumpa út 450 milljörðum, skuldsetja ríkissjóð svona að það fara að stað líka verðbólga. Þannig að núna bara verkefni að ná þessu niður, ná niður 75 milljarða halla og það þarf náttúrulega meiri aga í ríkisútgjöld og þetta svo magnað að horfa á þetta og ég held að við sem þjóð þurfum líka aðeins að spyrja okkur að því þegar allir eru að öskra á fé
úr öllum hornum. Þið gerðu það nú í kjarasamningunum aldrei. Hvað fórum? Byrjar hann að skamma mig, Hvað voru þetta margir milljarðar? 80 milljarðar í heildina. Já. En notaðu bene, það sem skiptir mestu máli í því, hvað voru við í verkalýðshreyfingunni að gera? Við vorum að semja hér til langstíma til 4 ára með afar hófstilltum hætti og inn í fjármála áætlun ríkisins var búið að gera ráð fyrir því að laun myndu hækka 9%. 9%. Þið letu bara skattgreiðendur borga þetta í stað. Rólegur. Þetta var voðalega góð samningur fyrir atvinnulífið. 9%, meðaltali var síðan 4%, þannig að sparnaði ríkis og sveitarfélaga var svona í kringu 30 milljarðar á lægri útgjöldum vegna launa. Og aðalávinningurinn náttúrulega birtast okkur núna. Þegar við undirrituðum samningin þá verðbólgan 6,6%, hún komin niður í 4,8%. Án húsnæðisliðar hún komin niður í 2,7%. Hins vegar hafa vextirnir ekki fylgt hérna með, sem algjörlega með ólíkindum og þessar, fyrirgefið þetta orð, grækisvæðingin inn í fjármálakerfinu á sér engin takmörk. Á sama tíma og stýrivextir hafa lækkað 0,75%, þá hafa verðtryggðir vextir hækkað 1% eins og hjá Arion banka. Af hverju skildi það nú vera? Það vegna þess að það búið að smala öllu fénu úr óverðtryggðum lánum yfir í verðtryggð lán og nú eru raunvextir í kringum 5-6%. Á meðan að vera að bjóða nafnvexti í Londonu sem við erum að bera okkur saman við, þetta svona 3-4%. Ef að fólk sér ekki hvað það eitthvað rotið hérna í íslensku samfélagi. Ég að fara að ræða þessi mál sérstaklega við Ásgeir Jónsson, seðlabankastjóra hjá viðskiptaklúbbi Morgunblaðsins Kompani núna á 5. verður fróðlegt. Takk hann aðeins í gegn, verður alltaf grimmur. Nei, ég tek ekki grimmur. Enga meðvirkni. Nei, ég set bara silki hans og svo fara bort herðan upp. Ég ætla að fá að klára þetta. Það er allt og mikil meðvirkni kringum þetta fjármálakerfi. Það er allir tipplátt á tánum, greiningadildi bankana alveg þóra aldrei að segja neitt, sitja þarna Þú ert fyrsti maðurinn í sögunni sem að sakar mig meðvirkni. Nei, ég dreg þetta tilbaka. Gísli, ert þú Bjartsýnn á árið og mun Bjarni flytja áramótaávarpið? Ég held að Bjarni mun flytja áramótaávarpið, já. Ég held að það verði ekki búið að mynda ríkisstjórn. Það kemur óvart að vera búið að mynda ríkisstjórn fyrir áramót. Já, ég Bjartsýnn á 25. Það er ef ekki alltaf að vera Bjartsýnn. Jú, en maður verður að hafa... Það er ýmislegt sem hefur gengið á eins og við röktum hérna áðan. Og það er rétt, fráfarandi ríkisstjórn, hún tókst á við mjög margar áskorunir og kannski voru menn ekki alltaf sanngjarnir í hennar garð fyrir það. Það voru eins og svo mörg önnur mál sem að fylgdu með sem að enginn var að biðja þegar menn voru að friðarsværi, menn voru að ekki að nýta það orkukosti sem við höfðum, banna hvalveiðar og allt þessi mál sem við getum talið upp hérna. Það voru þau mál sem að kveiktu í öllu saman. Það voru ekki viðbröðin við krísunum, sko. Hún höndlaði þau mál bara ágætlega. Bara ég skil ekki til dæmis eins og ef við tegum hvalveiðarnar sem dæmi frá 2010 til dagsins í dag þá eru útflutningsverðmæti hvalafurða 21 milljarður núvirt. Stór hluti af þessu 21 milljarður verða eftir í nærsamfélaginu hjá mér og maður þarf að berjast fyrir því að eitthvað öfga fólk komi í veg fyrir að svona verðmætasköpun bara hverfi út af einhverja tilfinninga. Nú ertu búin að koma þessu fólki út af þingi. Já, ég er bara mjög glaður með það. Ég er svolítið bjartsýnn á 25 einmitt út af þessu, sko. Það er bara, þessar kosningar markar svolítið skil í því. Þú veist, við fækkum flokkum, það er við erum hnitmiðari á þau málefni sem að skipta máli. Mér finnst það verður svolítið niðurstaðan. Loka spurning. Hver verður næsti forsætisráðherra? Þorgerður. Já, allan að samkvæmt veðbókunum, þá var hún það. Það bara blasir við. Þannig að maður getur grætt meira á því að veðja okkur þannig. Já, Þorgerður er bara búin að vera svo lengi, svo reynslu mikill stjórnmálamaður. Ég held að mér segja að Þorgerður yrði bara virkilega flottur forsætisráðherra. Já. En ég held að það verði niðurstaðan og Kristrún fari í fjármálaráðuneytið. Ég er ekki frá því að ég geti tekið undir þessa spádóma ykkar. Vilhjálmur og Gísli, þakka ykkur kærlega fyrir spjallið. Þá kveðjum við hér að vettvangi spursmála úr þessu kosningauppgjöri hér á Reykjavík Hilton Nordica. Þökkum ykkur fyrir samfylgdina og hlökkum til að eiga samfylgdina áfram með ykkur alla föstudaga eins og verið hefur síðast árið. Þetta verður áfram beittasti og skemmtilegasti vettvangur þjóðfélagsumræðunnar á Íslandi.